Pabelo. Pabelo sa tres agad. 3 points by Pabelo. Kuya Laura, Pastor, ganyan, kuya, ha. Yun ang Pabelo, nakakanya Ando, makinantok ka. TJ, easy go balls by Ando. Tubawood. Pastor. Austin Reeves. Sabi ko naman na, Austin Reeves. Gago, Keanu Reeves yun. Keanu Reeves pala. Generalaw. Pastor number 6, Cortez, sa 3, wala. Nako ni. Austin Reeves, wala. Nako ni Pabelo, Pastor. Maglay, Pulag J, wala. Nako ni. Tubaw. Pastor, Top Mike, sa 3. Wala. Nako ni Cortez, nako ni Maglay, nako ni Cortez. Nako ni bola, nako ni Ando, easy go balls by Ando. Tubaw. Easy go balls by Cortez. Ba talaga yung Generalaw. Wala. Ay, binigay kay Pabelo. Sa 3. Wala. Nako ni Ando. Pass 2. Maglay. Pass 2. Generalaw. Kaya mapasa. Oy! Save. Easy go balls by Ando. Tubaw pa rin. Tubaw. Baby. Easy go balls by Tubaw. Nakakali. Kuya Lester. Sa 3. Wala. Nakakali. Bola na. All-star. Jom, dalalan na si Jom. Pabelo. Pasto. Generalaw. Wala. Lambo. Bigyan. Doon agad. Tubaw. Sa 3. Isa. Wala. Nakakali. Pabelo pa rin. Pasto Ando. Uy, showtime. Wala nang. Captains. Tubaw. Pasto. Dire-dire para di makikita. Ang dilim. Ando. Pasto. Pabelo. Pasto Maglay. Tagilid. Wala na ako ni Cap. Mike. Pasto. Austin Reeves. Binanadon. Cortez pa rin. Cortez. Pasto Generalaw. Wala. Nako din. Pabelo. Tinira. Tinubay by Pabelo. Inagis. Kaya si Reeves. Nag-isa lang. Oy! Easy go balls by Austin Reeves. Fake news. Ano na? Ang bench yun ah. Pabelo, sa 3. Wala, Naoni. Ayun! Nagis ka rin ah. Second bite, paso Austin Reeves. Oy! Ganito na sa Austin Reeves. Karang ka gago. Gusto na magkailan sana Cortez. pa. Paso Maglay, oy! Wala na ako rin, Tubaw pa rin. Tubaw, Persi lang, Tubaw, Tinira, wala na ako Pabelo. Ang gagawin ni Pabelo, papasok niya pa General Laulaw, easy go balls by General Laulaw. Wala. Okay.
O ka? Presyon, isang palang yun eh. Gano'n no? Akala, yan po, takeover na dapat. Tatanong lang. Ayun na. Matabang na yun. Jewel? Wala, ayaw na yan. Dahil matagal. Jewel! Pasto Sampayan! Sampayan na naman! Jewel! Pasto! Pasto! Bayagusa! Pera! Easy to guys. Dahil Bayagusa. Silvio! Pera naman! Silvio! Pasto! Santosa! Pasto! CJ! Yung pino! Pala! Kami Sampayan! Sampayan! Sampayan pa rin Sampayan! Babawal si Sampayan! Wala! Nakoni! Sembol! Sabi niya ano, referee decision yan. Daya, kampiyon. All star. Ragis, kanino? Ganyan. Hindi. Tulong lang. Ragis tulong lang. Ayan na, matabang mananili. Matabang mananili, tumakalun pa. Nakaya mo. Tagina mo kasi James Ray. Wala ito agad. Agad yan. Hindi, putang ina. Low, kaya ka na ito. Silvio. Silvio. Silvio pa rin. Pinasa. Okay. Silvio ulit. Baliktad na parating. Pare-payapan. Bambalan. Bambalan. Di pa rin mapagod. Dahil pa nilalaro. Bambalan na naman. Tendo shoot. Bambalan. Kaso. Ah, kami. Sige, kapatid ni Sige. Ganun na lang lalaro niya. Nasa kwaso pa. Mga 4K yata. Kapatid si Jero. Jero. Stopers by Jero. Salgosa. Salgosa. Foul. Foul. Sino foul? Number 17, Jero. Oh, Jero. Jero. First. Ispakate na 16, 19, larang ano, All-Star. Sampayan! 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 Silvio! Silvio! Pangit! Nakakot sa bayan Sampayan! Sampayan! Nakakot ng Sampayan! Isto to, isto Sampayan. Tubig lang, sabi niya rep. Bambalan. Bambalan. Pasto. Pasto. Matabang ka na rin. Take. News. Parang lamok ka. Paul, sino Paul? G, ang third quarter palitan na. G, ang third quarter palitan. Silvio. Miss na wala. Gamer. Pinasaan nino. Melton. Melton. Melton na rin. Grabe si Melton. Bawali. Houston. Dito. 2 minutes exactly. Silvio. Pastor. Saldosa. Sa 3. Mandala. All-Star. Bambalan. Bambalan. Bambalan pa rin. Bambalan. Pinasakay. Matabang manalili. Wala. Toman. Pinataon. Oo, na nga. Silvio. Pasto Saldosa. Saldosa. Pasto. San Pedro. Wala. Hari
Hoy! Mr. Roman, tagay. Dalam ng isa ang point mo. Grabe yun. Bambalan. Bambalan. 40 seconds. Bambalan pa rin. Turap J. Easy to ball. Kay Bambalan. Lamang uli sila ng isa. 30 seconds. Sa isa sa akin akong Miguel Roll. Easy to ball. Kay Sandosa. 22 seconds. Tambahan. Tambahan. Pinililing. Patabang manaliling. Wala pa rin. Ay! Sindo. Paso. Paso. Paso Islam. Islam. 3 seconds. 5 seconds na lang. 5 seconds. Bukan. 5 seconds. Wala na ang second. Diba? Pangilan pa rin. Wala. Nakano Cortez sa kawadan si Cortez. Pinasa ay mag-live, pinasa kay Ando, pinasa uli ni mag-live, pull-up Jay. Wala. Nakano ni Cortez. Pinira. Wala ba na yun? Ubagod. Paso. Tuli. Ay, tama si Austin Reeves. Si Cortez. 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 Ulit siya na lang. Pinasa kay Ando. Nakano ni Austin Reeves. Rebound by Austin Reeves. Paso may nine. May nine. May nine. Wala. Nakano. Naman pa rin. Naman. Yeah. Lamang na tatlo. Captain. Nakuha ni Cortez. Easy 2 points by Cortez. Tubawid. Tubawid. Tingin mo lang. Wala. Nakuha ni Ando. Ando. Ando pa rin. Walang game. Easy 2 points by Ando. Lamang na ang isa ang All-Star. Tubawid. Pasto. Pelester sa 3. Wala. Ando. Ando. Pasto Cortez. Cortez. Easy 2 points by Cortez. Tubawid. Tubawid. Pinawain tatlo. Tubawid pa rin. Nakani. Painay. Wala. Lock. Bye. Belo. Lock. Tubawid. Yeah. 3 points by Tubawid. Matay, tay. Foul, na-foul pa si General Laulau. Foul kaya Mike. Pabelo, Pete. Pabelo, pasok General Laulau. Pasok Ando. Traffic ka. Bawal na kay coach. Ay kay ano, Reps. Reps. Samuel, Pastor Loso, wala, nakakali, Pabelo, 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 hindi ka na naman kay Ando. Ang ganda talaga ng connection ng katulad ko. Loso, Pastor, Maynay, Cortez, Oy, Cortez, ganda talaga, wala lang, Maglay, wala, nakakano, Tubawid. Tubawid. Tubawid pa rin. Tubawid. Nahanay na. Yung situasyon siya na inay. Yeah. General Laulau, nabis na lang. Parang natin hapon. Tubawid. Paso. Austin Reeves. Kata talaga na pasa rin. Tonight. Easy to go. Kaya kunain ko yung babae. Kaya ni Nelson. Nelson. Ay! 25
Austin Reeves! Austin Reeves pa rin! Austin Reeves! Wala ka rin! Grabe talaga yung donation ng tatlo. Kaso nabago. Nabago, pinitya na lang! Tripples! Yan ang capture ng ito. Ando! Baka may ilaso! Pasoy! Kagano sa Austin Reeves, sayang! Cortez! Paso, Pabelo, paso Ando. Grabe talaga yung connection ng tatlo. Tumawag, paso Austin Reeves. Austin Reeves, iwanan na kayo si Gillian Malawlaw. Ano si Gillian Malawlaw? Change 5. Paano si Gillian Malawlaw? Pinamista ng captain mo na ako, Gillian Malawlaw. Game. Bambalaan. Ayan. Good. Tama rin. Jaywar. Init ka na lang. Tama ni. Mr. Rompa. Paso Simbo. Para. Nakawali Bambalaan. Bambalaan ka rin. Paso Sambayan. Mawala. Paso. Talbasa. Bambalan 4 minutes 39 seconds sa 3 sa kasarawan dos Bambalan natapak dos lang sabi ni Rep Silvio na rin Pake Salgosa continue shoot Bambalan ka rin. Bambalan, pass to Jaywar. Wala ka rin. Ay, grabing pass na ito. Mr. Rombang, nakamatali. Mr. Rombang, wow. Mr. Rombang, by Silvio. Parang ano eh, walang din eh. Bambalan. Pass to Sampayan. Pasto, Dalagusa, Era, 2 points. Bisi, balik dito. Bisi! Wala ka dyan, kapulihan. Sumaran niya ako. Ay, marunong. Daisy. Ang ina ko, Daisy. Ben, kaya dito, Ben. T-shirt. Ben. Time out! Down the ball by Bambalan. Pass to. Foul. Sino foul? Silvio.
Unang tira. Pasok. Pasok. Ayan na, Silvio. Pass to CJ. Pinatulta eh! Technical! Nakulit ka ha? Technical! Nakulit ka ha? Nakulit ka ha? Nakulit ang mong gawin mo yan. Raya, technical mo na si Raya. Nagre-reklamo. Baparin ka ba? Wala ka naman pa rin. Ayan, sa sampayan. Ulochi. Pas Nunoy. Ayan si Nunoy. Nakakala. Foul. Sino foul? Silvio. Silvio, ilan ang Silvio? Second personal foul, ilan team foul? Okay, wala nang team foul. Tangin yung lahat. Wow! Wow! Who's foul ref? Saldosa? Saldosa. Warning for graduate. Basket, para kay Bambalan. Ayan, Carlo! Carlo, nag-dribble. Carlo, ikaw na nagawan. Unaw na, Carlo. Unggoy. Carlo, naglalabas ng bola. Kanina ipapasa. Ecology. Pass to. Dito, Bambalan. Inikot-ikot. Tricycle driver moves. Ano tawag? Hinilin na sila. 5 seconds down. Ayun na. Ayan si Carlo! Carlo dito! Ako ni Romel! As to Silvio! Ayan si JR! Ayan si JR! Nagpapalakay! Kaya hindi mo yung win, niluloy! Nasa palpan yung win! Silvan! Ref, sino daw foul, ref? Ref, sino daw foul? Si ano? Si Carlo. Borbelga. Basket. Nga, walit na. Si Balbay. All-star ball. Ayan si Carlo, nag-dribble, pass to Ulochi. Ulochi, pass to Carlo! Ah! Number 5, pass to Ulochi. Ulochi! Wow, gandang move. Parang mongol na. Ayan, CJ. Ngayon. Iwan by Nunoy. Pass to Melton.
Pass to Bambalan. 5 seconds. Pasa na lang. Wala na. Ayan na, si Gobaro. Pass to Mike for 3. Baka! Tumaligot pa! Gobaro, floor 3. Ano yun, tawag doon? Ba't ka pumito? Wala pala. Napiyak mo lang. Gobaro nila, pass to. Ayan na! Check to Whiskey! Ano po? Ano yun, tawag? Pushing foul. Counted sa rep, counted. Sino foul? Not counted. Sino ba ulit? Ingat. Basta yun. Pabelo for 3. Wala, nakuha ni Lester. Pass to Marco. Austin Reeves. Pass to Mike. Tumalikot na naman. Hindi pala. Mukha na nakakaligod. Ayan si Maglay. Pass to Ando. Lumipad. Walang foul. Madaya si Kuya Marco. Walang namulak. Austin Reeves. Pass to Will Lester. Will Lester ngayon. Pass to Will Lester. Pira. Foul. Pabelo. Si number 11. Unang tira, papasok kaya? Sablay. Joke lang. Pasok pala. Pasok? Pasok, pasok. Pangalawa. Sablay na talaga yan. Hindi pala. Turbol. Pabelo na talaga ng pass through. Nawala na yan! Ryan, takbo na! Ando, wala, nakuha ni Eneralaw. Basket para kay Leo. Kuya Lester. Pass to Mike. Pass to Rubaco. Plays up. Easy 2 points. Maglay. Wala. Bingo. Rubaco. Pass to Austin Reeves. Oh my God. Hindi mo ginawa yan. Test ko na ang gamulo. Sinabi na wala pa po. Wala pa. Pabelo pass to Maglay. Kailangan ko na kay Lester. Kaya Lester. Pass to Rubaco. Rubaco. Nag-dribble. Rubaco pass to Mike. Pin to shoot. Ayan si Ando. Rubaco to shoot. Pass to Pabelo. Pabelo. Ayun na yan mo. Grabe, Paris, maingay. Tatanggalin ka na ito sa pin. Last mo na yan. Kaya Lester, for 3, wala. Nakuha ni Pabelo. Pabelo nag-dribble. Pabelo pasok, paano tumuluan? Pasutukan. Kaya Lester. Pasok na si Luis. Tumatawa ka. Ayun na. Patay ka dyan. Hala ka. Ang nangyari. Pilay na. South. Kaya ba, kaya ba? Pabelo. Ginagis kay Leo. Leo, supply! Oh my God! Basket na nga kay Ando. Ay, supply pala. Hindi ko lang makita. Akala ko pasok. Ayun na, so Austin Reeves. Tag-dribble. Wow! Wow! My God! Big starter. Ito na ba yan?
Dreams. Easy to boys, para kay Leo, bumawi. Ayan, si Ryan. Ryan, power move. Bigyan mo lang isang buga. Boss Atan. Okay, napasto ando na naman. MVP mo. Best player na yan. Ang galing nyo na. Ayun, mamaya na. Diba ako pass to Ryan? Hindi na salo. Sayang. Inbound the ball by Cortez, pass to Ando. Ay, si Ando, please. Masubukan niya naman mo. Ay, si Lester. Dadaliin na. Pass to Vince Carter. Umupo na naman sa ere. Kaya pala ayaw pa magpasa. Grabe talaga. Last mo na yan kasi lalabas ka na. Mayo, sa two balls na Mayo. Change 5. Pagod na si Vince Carter. Dadabog kay Silvio pass to Saldosa. Saldosa ngayon. Saldosa pass to Mistyang. Mistyang tumira. Nawa ni Romel, ang laki. Ayaw pang lumabas. Laro-laro siya. Tulochi, nasa tupan. Bola lang ang start. Bambalan. Foul. Sino ba ulit? Sino ba? Number 12. Jersey number 12. Third personal foul. Number 001. Basket yan. Tanda pasa para kay Bambalan. Ayaw nga pala. Sorry. Ayan, si Kulochi tumatakbo. Kulochi, hands up. Basket yan para kay Kulochi. Silvio ngayon nagdadala ng bola. Silvio umikot. Nasusuban. Nakakanila yung bola kay Silvio pa rin. Pass to Romel. Foul. Sino ba ulit? Bayagusa, 001. First personal foul. Unang tira para kay Romel sa Pilay. Pasok. Wala, nakuha pa rin ni Romel. Romel, sumagasa. Basket ka para kay Romel. Ito na si Bambalan. Bambalan niya. Manibuboy. Pass to Romel! Winner! Wala. Out of bounds. Bola lang. Captain. Bola ng captain. Romel, pass to Silvio. Silvio ngayon. Silvio. 15 to shoot. Pass to CJ. CJ for 3. Long three. Wala, nakuha ni Salposa. Laisa, wala. Itos pala. Kaya na, CJ tumira naman. Traveling ka, idol. Nag-tricycle move. Ayan si Bambalan. Bambalan na hindi. Yay! Basket, para kay Bambalan. Silvio pass to Romel. Wala na ko ni Bambalan. Bambalan. Pass to Nunoy. Pass to Kulochi. Basket ka para kay Kulochi. Saldosa pass to Silvio. Aliup to Romel. Wala. Nakuha pa rin ni Romel.
Romel, pass to Silvio. Foul. Colochi. Kitang-kita yung foul. Colochi. Felton. Sabrep. Di kaya, di kaya. Pangalaman laro niya na yun eh. Ano yung ano, siniso? Good, good. Hindi na ng 3, wala na kulang na Silvio. Pinangat. Silvio pa rin. Foul. Sino pa ulit? Ang layo ito ata. Sab daw, sab. Sabrep. Foul na rin. Pasok, labas. Sino foul? Sino pa ulit? Jersey number 001. Third personal foul. Warning for penalty. Unang tira, pasok para kay Silvio. Second try, second goal. Wala na yan. Inangat. Ako ni Pabelo. Pabelo ngayon nag-dribble. Pass to Dwayne. Ayan si Dwayne. Ganda pasa para kay Cortez. Wala nga lang. Mukha ni Romel. Pass to Silvio. Silvio ngayon nag-dribble. Silvio, iniisi lang ang bola. Silvio. Pinapatay ni Dwayne. Pass to CJ. Ano naman? Wala na naman. Ang kulit mo. Out of bounds. Bola ng captain. Sabasab. Sabrep. Ulbako pin. Inbound the ball by Romel. Pass to Ulbako. Ulbako mag-dribble. Pass to Mike. Pass to Ulbako. Tumira ng 3. Bista mo na. Pantala pass to Pabelo. Babawi sa 3. Bista mo na rin yan. Romel, pass to Mike. Mike. Pass to Ulbako. Sa 3 ka naman. Wala na kuha ni Dwayne. Ayan si Dwayne tuwatak ko. Nakamuti. Pass to Romel. Pass to Marinay. Oh my God. Wow! What a pass by Ryan Marinay to Romel. Cortez pass to Dwayne. Pull up. 1-2. Last 25 seconds. Subako na yan. Subako mag-dribble. Subako. Inangat. Wala. Nakuha ni Pambalan. 15 seconds. Pambalan pass to Dwayne. 5 seconds. Pasa na naman yung dito. Wala! Right to Lester, pass to Ulbako. Pass to Lester. Pass to Ulbako. Tumira ng 3. Wala ni Colochi. Colochi tumatakbo. Colochi yan. Colochi. Tumatas ang pass to Angko. Nakuha ka ni Colochi. Pass to Cortez. Dito boys by Cortez. Subako na yung pa-easy. Subako. Pass to Vince Carter. Ayan na. Vince Carter na dito na nagawan. Vince Carter pa rin. Lays up. Wala na kuha ni Mike. Easy 2 points by Kuya Mike. Ayan na si Colochi. Ang bilis. Pass to Anto. Pass to Colochi. Ibang may Subako. Pass to Kuya Lester. Kuya Lester. Tumira ng 3. 3 points yan para kay Kuya Lester. Pabelo, pass to Sampayan. Sa 3. Wala na kuha ni Mike. Kaya may pass to Ulbako. Pass to Vince Carter. Ayan na. Inangat. Rebound by Ando. Pass to Bambalan. Pass to Meton. Pass to Ando. Pass to Meton. Kaya Mike. Huli ka rin.
Pabelo ngayon. Pass to Sampayan. Easy 2 points by Sampayan. Good lang, walang foul. Bawal yung tawagan yan. Baka gusto hindi matuloy yung liga. Ayan si Bambalan. Ganda pasa para kay Pabelo. Nawa ni Ando. Pass to Bambalan. Good go to para kay Bambalan. 85-80 na mga captains ng nila. Last 8 minutes and 15 seconds. Kuya Mike ngayon nagbibigol. Kuya Mike, 15 to shoot. Kuya Mike, dumangga. Nagawang Cortez. Cortez, pass to Ando. Pass to Cortez. Binangat. Wala na kuha ni Kuya Lester. Kuya Lester ngayon. Pass to Lubao. Lubao. Pass to Ryan. Lubao doon. Stepping on the left side, Ryan. Kitang-kita. Substitution direct. Good. Pabelo lahat. Good for 2. Defended. Inbound the ball by Kuya Lester. Pass to Silvio. Silvio ngayon. Silvio pass to Vince Carter. Nagawa ni Melton. Ayun na siya. Easy 2 points. Isa na lang ang kalamangan ng captain. Last 7 minutes and 30 seconds. Romel, pass to Kuya Lester. Wala ang bola. Nakuha ni Vince Carter. Ayun na. Vince Carter. Umupo na laban. Nakuha ni Ryan. Foul down. Wala naman eh. Ayun na. Cortez ang bilis. Pass to Ando. Lumipad. Iyok na yung anong shot. Easy 2 points. Lamang naman yung sa All-Star. Silvio pass to Romel. Romel pass to Mahinyay. Easy 2 points by Mahinyay. Palitan ng score. Pabelo ngayon. Pass to Bambalan. Bambalan. Pass to Ando. Sinangat. Easy 2 points by Ando. Grabe na talaga Ando. Ayan si Silvio pa kayo easy lang. Silvio ngayon. 15 to shoot. Silvio. Silvio. 10 to shoot. Ayan si Vince Carter. Pinasa kay Romel. Ganda pasa. Easy 2 points para kay Romel. 89-88 lang mga captain. Pabelo. Pass to Sampayan. Good for 2 para kay Sampayan. Silvio. Silvio. Out of bounds. Substitution net. Shot. On the ball by Ando, pass to Pabelo. Pabelo ngayon. Pabelo. Pass to Cortez. Pinasa Ando. Nawala nga ang ball na nakuha ni Pino. Si Ando sa red. Easy 2 points. Lamang ang tatlo ang All-Star. Ayun na, si Lubao. Lubao. Pass to Romel. Mataas sa pasa. Sab. Nilabas si Melton. Ayun na si Pabelo. Pabelo pa easy. Pabelo. 15 to shoot. Nagawan. Pinasa kay Tubao. Easy to boys. Regular Baku. Ayan si Ando. Putih to shoot. Master Martinez. Ano tawag? Grabe yun.
Tubago pass to Kuya Mike. Kuya Mike kinala sa 3. Wala, nakuha nyo. Bola ng Captains. Oras natin ay 5 minutes and 5 seconds. Team shoot. Tubago ba yun? Kinangat sa 3. Wala, nakuha pa rin ninyo. Tubago pa rin. Tubago kinangat. Easy 2 points by Tubago. Kaya si Cabello. Cabello ngayon. Cabello lays up. Easy 2 points para kay Cabello. 93-94 na mga All-Star. Four minutes and 35 seconds. Foul. Sino? Cortez. Black and foul. First personal foul para kay Cortez. First team foul. 12 seconds to shoot. Tubago. Nagpasabit. Nakuha na Silvio. 10 to shoot. Kuya Mike na nga sa 3. Wala na kuha nila ni Kuya Lester. Kuya Lester pass to Sandero, pass to Silvio. Wala na kuha ni Pambalan. Wala. Ano si Pambalan para mo? Nakagawan. Nakuha ni Silvio. Silvio Lumia. Foul. Cortez. Cortez. Second personal foul. Second team foul. Time out. Time out. All-Star. 93-94 lamang ang All-Star. Ano yan? Nice. Unang gusto. Sablay para kay Silvio. Second try, second throw. Papasok kaya. Wala, nakuha ni Cortez. Napakabilis. Cortez yan. Cortez, ginawa. Grabe. Easy to boys para kay Cortez. Tatlo na ang wala ng All-Star. 3 minutes and 53 seconds. Tubago mo. Tubago, sinusundutan. Tubago, pass to Romel. Romel, linyamat. Easy to boys para kay Romel. Cabello. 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 Pass to Leo. Leo. Katalaman. Pinasalan mo. Wala nang walino. May Silvio. Silvio. Pass to Romel. Blocking foul tayo. Para kay Cortez. Third personal foul. Team foul. Third team foul. Tubago. Tubago. Pass to CJ. Sa 3. Lista mo na yan para kay CJ. Lamang ng dalawa ang captain. 3 minutes and 15 seconds. Cabello, pass to Bambalan. Bumabawi sa 3. Nakuha na yung Mike. Baba na. Silvio na yan. Silvio. Silvio. 15 to shoot. Tubago. Easy lang daw sabi ni Tubago. Pass to Romel. Pass to Silvio. Silvio pass to CJ. CJ pass to Silvio. 5 to shoot. Substitution na. Umeme. 98-96 lamang ang captains. Ayan si Cabello. Pass to Sampayan. Sampayan, pass to Bambalan. Pass to Cortez. Nakuha yung lane. Binigay kay Tubago. Tubago ngayon. 15 to shoot. 10 to shoot. Tubago binangat. Wala nakuha pa rin ni Tubago. Foul. Counted. Para kay Tubago. Who's foul rep? Jersey number 5. Sino yung jersey number 5? Bambalan. First personal foul. Whining for penalty.
Rebound the ball by Cortez. Pass to Sampayan. Kaya si Sampayan. Sampayan, sumugod. Inabat. Wala na. Ay, goal. Jay, pwesto. Jay, pwesto. Ayan, si Tubaco, binaharap si Cortez. Tubaco pa yun. Tubaco. 15 to shoot. Tubaco pa rin. 10 to shoot. Pass to Romel. Watapas by Romel. Silvio. 102.96 na lang ang captain. Padel na sa press. Nakuha na yung mic. Easy. Last 1 minute and 30 seconds. Ayan na lang si Tubaco. Tubaco na yun. Tubaco. Nagkakaroon ka babasaan si Tubaco. Pinasa kay CJ. CJ. Di alam na gagawin. Natira pa bigla. Tuta. Swerte na kumag. Natira pa na kumag yun. Alam niya si CJ. Nakadampot na naman ng tae. Nakapit ka CJ. Ikaw nagpanalo doon. Last 1 minute and 15 seconds. Dalawa kalawangan ng captain. Sampayan. Anong tawag? Bianchi foul para kay Espanola. CJ. Espanola, ano na? First ano? Easy to boys para kay Ando. Anin ang kalawangan ng captain. Last 1 minute and 6 seconds. San Pedro. Pass to Tubaco. Pinasa yung Silvio. Libre na naman. Pass to Romel. Romel, ulangat. Easy to boys by Romel. Grabe ka Romel. Ayan si Pablo. Pass to Ando. Grabe ka Ando. Flying Ando. Oras na. Baba. Tumingin na sa Tubaco. Tubaco mo yun. Tubaco. Huli. 5 to shoot. 5 seconds. Good. Hindi kasi tumawag yung referee. Walang presa. Yung referee, hindi tumawag. Ha? Technical din eh. Nunoy, pumasok na. Habang may set. Ayan, silang balon. 22 seconds. Sampayan muna sa tres. Boys, para kay Sampayan. Tatlo lang ang naman ng captain. Last 18 seconds. Tubaco. Easy na tayo. Foul, Ando. Sila lang, Sendo. First personal foul, penalty. Dalawa. Tama lang po, 10 seconds. Tablay. Naku po. Overtime na ata. Rebound. Last 10 seconds. Ando. Pass to Bambalan. Good. 8 seconds. Foul. Last 4 seconds. Sampayan. Foul. Anak nyo ba? Technical mo kayong tarantadong yan. Wala yung para captain sa lalo din. Nakachamba pa ang captain. Dito kayo na nanalo kung wala si Kuya Marco. Bistero.
Basket para kay Kubakon. Player daw sa'yo, Marco. Top-line. Nakuha ni Cortez. 2 seconds. At wala na oras. Nice game. Panalo ang